malam saat datang rintik bersama seribu pernah terluka hati kecil berbisik untuk kembali padanya sesal nggak bisa kayak gue kan terus saya ngepasin nih Terusin deh, tanggung. masih udah gue ajakin mau deh ayo kita tadi iseng-iseng Iya, bro. Ayo gue mau ikut-ikutan aja. Kita mau Samsul. Di saat di sela-sela ada yang main gitar, ada sosok seseorang lagi main ikan yang bernama Muhammad Suli Serdadu. Sela-sela, sela-selain deh. Samsul lagi ayo Bisa adalah kekuatan agar warganya tak jatuh ke kota sepinya desa ada modal utama untuk bekerja dan mengembangkan diri Tarik Bang Iwan Mardani. walau lahan sudah menjadi milik kota bukan berarti desa tak berdaya. Desa adalah kekuatan sejati. Negara harus berpihak pada para petani. Entah bagaimana caranya, desa masa depan kita. Desa dan kota tak terpisahkan, tapi desa harus diutamakan. Di lumbung kita menabung, datang rezeki kita tak bingung. Masa panen, masa berpesta, itulah harapan kita semua. Tengkulak-tengkulak bergentayangan, tapi cinta darat pun bergentayangan. Pemerintah, kalau hidup kita terus-terusan susah, entah bagaimana caranya, desa masa depan kita. Desa dan kota tak terpisahkan, tapi desa harus diutamakan. Di lumbung kita menabung,
aslinya nih anak Iwan nih, si Galang. Bergentayangan tapi bintang darat pun bergentayangan. Males untuk apa punya pemerintah kalau hidup kita bergentayangan susah. Aku tayangan. Nelin terima